Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bini'matihi tatimmus shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت السميع العليم اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله berkatilah umur kami Ya Allah berkatilah ahli keluarga kami Ya Allah berkatilah rizki yang kau limpahkan kepada kami. Ya Allah berkatilah ilmu yang kau ajarkan kepada kami. Ya Allah berikanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Ya Allah berikanlah kepada kami rizki yang halal dan baik. Ya Allah kurniakanlah kepada kami amal ibadah yang kau terima. Ya Allah jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah ampunilah dosa kami. Ya Allah ampunilah dosa ibu bapa kami. Ya Allah ampunilah dosa kami. Ya Allah ampunilah dosa ahli keluarga kami. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah. Wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala nabi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Tuan-tuan dan puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini adalah majelis ilmu kita yang pertama selepas kita bercuti raya. Semoga tuan-tuan dan puan-puan sentiasa berada di dalam rahmat dan lindungan Allah Subhanahu wa taala. Semoga tuan-tuan dan puan-puan sentiasa dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala kebaikan di dunia. Semoga Allah Subhanahu wa taala sentiasa mengkurniakan kepada kita, memberikan kepada kita rezeki berupa keimanan, kesihatan, ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala jadikan kita orang-orang yang istiqamah dalam amal kebaikan. Dan ini adalah perjumpaan kita yang ke-27 untuk mempelajari ayat dan hikmah dari surah An-Nur, di mana tafsir Al-Imam Ibnu Katsir adalah tafsir yang menjadi rujukan utama kita di dalam majlis ilmu ini. Saya telah pun kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan nota tafsir Ibnu Katsir, atau tepatnya terjemahan dari ringkasan tafsir Ibnu Katsir. Tuan-tuan dan puan-puan tentu boleh gunakan nota itu sebagai rujukan utama di dalam majlis ilmu ini dan sebagai bahan untuk ulang kaji. Dan seperti biasa, dalam majlis ilmu ini ianya terbuka kepada apa-apa soalan. Jika tuan-tuan dan puan-puan ada apa-apa kemusykilan, tuan-tuan dan puan-puan boleh tulis soalan di dalam chat room, dan kita mulakan majlis ilmu kita di petang hari ini, petang hari Jumat 3 hari bulan April ini. Kita mulakan dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim. Surah An-Nur masuk dalam himpunan surah-surah Madaniyah, surah yang diturunkan di Madinah selepas Rasulullah SAW hijrah ke Madinah. Dan surah An-Nur boleh kita jumpai di dalam mushaf Al-Quran pada susunan yang ke-24. Tema utama dari surah yang mulia ini adalah agama sebagai cahaya yang menerangi diri, keluarga, dan masyarakat. Allah Subhanahu wa taala turunkan agama ini untuk kita. Allah Subhanahu wa taala turunkan syariat ini untuk kita semua sebagai cahaya, sebagai petunjuk untuk menerangi diri kita, untuk menerangi ahli keluarga kita, dan untuk menerangi masyarakat kita. Tanpa agama, tanpa petunjuk, tanpa Al-Quran, tanpa An-Nur, sudah tentu kita tidak akan berada di dalam cahaya keimanan. Isi kandungan dari surah An-Nur boleh kita bahagi kepada dua isi kandungan utama, di mana ayat yang pertama sehingga ayat yang ke-26, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan tentang perkara-perkara yang keji dan perkara-perkara yang mesti kita hindari, mesti kita jauhi sebagai orang yang beriman.
Dan bahagian yang kedua dari surah An-Nur, mulai dari ayat yang ke-27 sehingga akhir ayat dari surah An-Nur, Allah Subhanahu wa taala banyak memberikan perincian kepada kita adab-adab yang patut ada pada diri kita sebagai orang yang beriman, adab di dalam rumah dan adab di dalam masyarakat. Di dalam surah An-Nur, pada ayat-ayat yang telah kita pelajari, Allah Subhanahu wa taala banyak menyebutkan adab-adab kita sebagai orang yang beriman kepada Allah. Dalam surah An-Nur, Allah Subhanahu wa taala banyak menyebutkan adab-adab yang patut ada pada diri kita sebagai orang yang beriman kepada ahli keluarga kita dan adab kepada orang lain, kepada jiran tetangga, kepada kaum kerabat, kepada tetamu. Dan pada ayat yang kita akan kupas dalam majlis ilmu kita di petang hari ini, yaitu ayat yang ke-63 dari surah An-Nur, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan tentang adab kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adab seorang mukmin kepada manusia yang Allah Subhanahu wa taala utuskan untuk membawa agama ini, untuk mengajarkan Al-Qur'an kepada kita, untuk menyampaikan kebaikan kepada kita, adab kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tentunya adab-adab tersebut secara khusus Allah Subhanahu wa taala turunkan berkaitan dengan para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang-orang yang berinteraksi dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang-orang yang hidup bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi tentunya sebagai orang yang beriman, meskipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah tidak ada lagi bersama dengan kita, tapi gelaran itu, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, utusan Allah Subhanahu wa taala, ia adalah gelaran yang berkekalan pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia adalah nabi, dia adalah rasul. Gelar yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada baginda, dia tidak akan pupus meskipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah tidak lagi duduk bersama dengan kita. Sehingga di dalam dua kalimat syahadah yang kita ucapkan, kita bersaksi bahwa tiada Tuhan melainkan Allah dan Muhammad adalah utusan Allah. Kita bersaksi bahwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah utusan Allah. Kita yakin akan perkara itu, kita beriman akan perkara itu meskipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah tiada, meskipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah tidak lagi bersama dengan kita. Ayat yang kita akan kupas adalah ayat yang ke-63 dari surah An-Nur. Mohon maaf, font yang tampil di sini tidak seperti font yang biasa. Saya baru install ulang komputer ini sehingga tampilan masih tak berapa cantik. Tapi insya Allah kita boleh baca nota yang saya kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Tentunya nota yang sama dan menggunakan font yang lebih mudah untuk kita baca. Pada permulaan ayat yang ke-63 ini, Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dha. Seperti biasa, sebelum kita mulakan untuk mengupas ayat 63 ini, kita ingatkan kembali kepada tuan-tuan dan puan-puan, kepada semua yang hadir di dalam majelis ilmu ini, bahwa 3 matlamat utama kita di dalam majelis ilmu ini. 3 perkara yang mahu kita capai di majelis ilmu ini. Yang pertama adalah kita memahami setiap perkataan yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam ayat ini. Kita memahami setiap perkataan yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam ayat-ayat ini. Yang kedua, kita boleh memahami kupasan Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala, perincian yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala. Dan perkara yang ketiga yang paling penting adalah kita boleh mengambil
pengajaran yang boleh memantapkan keimanan kita dan mempercantik penghambaan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada permulaan ayat ini Allah Subhanahu wa taala berfirman, la taj'alu. La taj'alu bermaksud janganlah kamu jadikan. La pada permulaan ayat ini adalah la nahiyah. Perkataan la yang bermaksud jangan. Perkataan la yang berfungsi untuk melarang. La taj'alu, janganlah kamu menjadikan. Huruf ta di permulaan perkataan taj'alu adalah huruf yang bermaksud kamu. La taj'al, janganlah kamu menjadikan. Dan waw alif yang kita jumpai di akhir perkataan ini adalah perkataan yang menunjukkan bahwa ia adalah lafaz, ia adalah perkataan yang digunakan untuk orang ramai, sehingga perkataan la taj'alu bermaksud janganlah kamu semua menjadikan. Larangan ini bukan untuk satu orang, tapi untuk orang ramai, untuk semua orang yang beriman. Meskipun tadi kita sudah sebutkan bahwa secara khususnya ia tertuju kepada para sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, orang yang hidup bersama dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, bagaimana adab mereka dalam berinteraksi dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. La taj'alu, janganlah kamu menjadikan, janganlah kamu semua menjadikan. Kemudian perkataan selanjutnya adalah doa ar-rasul. Doa ar-rasul. Tentu perkataan rasul adalah perkataan yang kita fahami maksudnya. Perkataan rasul sudah masuk ke dalam bahasa kita. Kita pun sudah menggunakan perkataan rasul. Kita tahu dalam ungkapan Muhammad adalah rasul. Kita tidak perlu lagi menerjemahkan perkataan rasul kerana ia adalah perkataan yang kita sebagai orang yang beriman sudah tentu memahami apa maksudnya. Perkataan rasul bermaksud utusan, Rasulullah bermaksud utusan Allah. Jika kita dah tahu perkataan rasul bermaksud utusan, apa pula maksud dari perkataan doa? Apa maksud dari perkataan doa? Perkataan doa bermaksud menyeru atau seruan. Perkataan doa bermaksud menyeru atau seruan. Dan perkataan doa yang kita terjemahkan dengan maksud menyeru atau seruan adalah perkataan yang sama yang kita gunakan dalam bahasa Melayu. Doa, kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu adalah perkataan yang sama, doa. Sehingga di sini ketika kita tahu bahwa perkataan doa kita boleh terjemahkan dengan maksud seruan atau menyeru, maka nanti kita akan jumpai Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu ta'ala tafsirkan doa ar-Rasul dengan dua tafsiran. Ada dua tafsiran yang diriwayatkan oleh Imam Ibnu Katsir dari para sahabat Nabi SAW dan dari para ulama generasi tabi'in. Perkataan doa ar-Rasul boleh difahami dengan makna yang pertama, yaitu memanggil Rasul. Janganlah kamu memanggil Rasul sebagaimana kamu memanggil sesama kamu sendiri. Kita memanggil sesama kita boleh jadi dengan memanggil, dengan menyebut namanya secara langsung. Kita memanggil Ahmad dengan panggilan ya Ahmad. Kita memanggil Khalid dengan panggilan wahai Khalid. Tapi ketika para sahabat menyeru, memanggil Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mereka dilarang untuk menyebut nama. Mereka dilarang untuk memanggil Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kecuali dengan gelaran yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepadanya, yaitu nabi ataupun rasul. Mereka
patutnya memanggil Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dengan panggilan Ya Rasulullah atau Ya Nabi Allah. Bukan memanggilnya dengan panggilan Ya Muhammad, Ya Ibn Abdullah, Ya Fulan, Ya Abul Qasim. Tidak. Tapi mereka sepatutnya memanggil Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dengan gelar yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepadanya, yaitu Rasulullah. Ini makna pertama yang nanti kita akan kupas disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir. Doa ar-Rasul maksudnya adalah menyeru Rasul, memanggil Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Makna yang kedua yang nanti kita akan fahami dari apa yang dikupas, dari apa yang disampaikan oleh Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala, perkataan doa ar-Rasul maksudnya adalah doa Rasulullah. Doa Rasulullah. Apa maksud doa Rasulullah? Maksud doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan kamu samakan doa Rasul seperti doa selain dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan kamu samakan, jangan kamu jadikan doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti doa sesama kita. Kita banyak berdoa. Tuan dan puan mendoakan saudara kita, sahabat kita yang tengah sakit. Saya mendoakan tuan, tuan mendoakan saya mendoakan puan, puan mendoakan saya. Ini doa sesama kita. Jangan samakan doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan doa kita. Doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah doa seorang insan yang mulia. Doa seorang manusia yang sudah mesti akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan kita, meskipun kita tahu dengan yakin bahwa Allah Subhanahu wa taala Maha mendengar, Maha mengabulkan doa, tapi apa yang terkadang kita tak sadar adalah banyak pantang larang doa yang kita langgar. Banyak perkara-perkara yang menyebabkan doa kita terhalang, yang tentunya perkara itu tidak ada pada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Terkadang ada di antara kita yang makan makanan yang haram, makan makanan dari hasil yang haram. Sudah tentu perkara itu adalah di antara perkara utama yang menghalang doa kita. Sedangkan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dia tidak pernah menyentuh perkara yang haram, dia tidak pernah memakan makanan yang haram. Dia tidak memakan makanan dari hasil yang haram. Sudah tentu pantang larang doa tidak akan dilanggar oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jangan samakan, jangan jadikan doa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam seperti doa sebahagian kita kepada sebahagian yang lain. Kita tengok kembali kepada ayat ini. La taj'alu, jangan kamu jadikan doa ar-Rasul. Makna pertama dari doa ar-Rasul adalah memanggil Rasulullah, menyeru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan kamu jadikan panggilan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seruan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagaimana kita memanggil kawan kita, sahabat kita, jiran kita. Dia adalah manusia yang mulia, dialah manusia yang wajib untuk kita hormati, dia adalah Rasulullah. Jangan panggil dia dengan gelaran-gelaran manusia, panggillah dia dengan gelaran yang Allah Subhanahu wa taala berikan, yaitu Rasulullah dan Nabiullah. Bainakum, di antara kamu, kadu'ai, sebagaimana seruan, sebagaimana panggilan, sebagaimana doa, bergantung kepada salah satu dari dua makna yang tadi kita sebutkan dari perkataan doa ar-Rasul. Kadu'a ba'dikum ba'da, sebagaimana seruan sebahagian kamu kepada sebahagian yang lain, sebagaimana sebahagian dari kamu memanggil sebahagian yang lain, atau mengikut kepada tafsiran yang kedua yang nanti kita akan kupas dari apa yang ditulis oleh Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala adalah janganlah kamu jadikan doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagaimana doa sebahagian kamu
kepada sebahagian yang lain. Doa kita tahu Allah Maha mendengar, Allah Maha mengabulkan doa. Yang kita tak pasti adalah adakah pantang larang doa kita langgar ataupun tidak. Itu yang kita tak pasti. Allah Maha mendengar, itu perkara yang pasti. Allah Maha mengabulkan doa, itu perkara yang pasti. Yang kita tak dapat pastikan, yang kebanyakan dari kita tak tahu dengan pasti, adakah syarat-syarat doa, adab-adab doa, pantang larang doa, kita langgar ataupun tidak. Itu yang kita tak tahu. Sedangkan bagi Rasulullah SAW, kita tahu Allah Maha mendengar, Allah Maha mengabulkan doa, dan sudah tentu Rasulullah SAW tidak melanggar apapun pantang larang doa, dan sudah tentu Rasulullah SAW berdoa dengan sempurna syarat-syaratnya, berdoa dengan sempurna adab-adab kepada Allah Subhanahu wa taala. Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala mengatakan Ad-Dhahhak meriwayatkan daripada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma bahwa mereka, yaitu para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, dulu memanggil Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan berkata, "Wahai Muhammad, wahai Abul Qasim," kunyah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini karena pada masa muda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dilantik menjadi nabi dan rasul, masyarakat Arab telah mengenal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan panggilan Muhammad, dengan panggilan Abul Qasim. Sehingga selepas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjadi rasul, kebiasaan lama tersebut masih ada pada sebahagian sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, sehingga ketika mereka berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mereka memanggil Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan perkataan, "Ya Muhammad, ya Abul Qasim." Lalu seperti yang ditulis oleh Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala, Allah Azza wa Jalla melarang mereka untuk melakukan perkara tersebut. Allah Subhanahu wa taala melarang para sahabat untuk memanggil Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan menyebut nama ataupun dengan menggunakan kunyah sebagai bentuk pengagungan terhadap nabinya, tetapi apa yang patut untuk mereka katakan adalah wahai Nabi Allah, ya Nabi Allah, atau wahai Rasulullah, ya Rasulullah. Dan pernyataan ini juga diriwayatkan daripada beberapa tokoh ulama tabi'in, yaitu Mujahid dan Sa'id bin Jubair. Dua orang tokoh ulama tabi'in ini, kedua-duanya adalah murid kepada sahabat Nabi SAW, Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Dari apa yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir di sini, kita memahami bahwa Allah Subhanahu wa taala suruh para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, suruh orang-orang yang beriman untuk menyeru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, memanggil Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan panggilan terbaik, panggilan yang cantik yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepadanya, yaitu nabi, yaitu rasul. Nabi Allah, Rasulullah. Makna yang sama juga diriwayatkan daripada Qatadah, salah seorang tokoh ulama tabi'in yang lain. Beliau mengatakan, Allah Subhanahu wa taala perintahkan di dalam ayat ini agar nabinya disegani, dimuliakan, diagungkan dan dihormati sebagai seorang pemimpin. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah pemimpin di dalam masyarakat, dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah tentu sebagai pemimpin kita orang-orang yang beriman. Karenanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak boleh dipanggil oleh para sahabat dengan panggilan sebagaimana mereka memanggil kawan mereka sendiri, jiran mereka sendiri. Makna yang sama juga diriwayatkan daripada Muqatil. Beliau mengatakan, janganlah kamu memanggil baginda sallallahu alaihi wasallam
dengan panggilan wahai Muhammad apabila kamu menyerunya. Jangan pula berkata wahai anak Abdullah, ya ibna Abdillah. Meskipun ia adalah perkataan yang betul, Muhammad SAW adalah anak kepada Abdullah, maka dalam kebudayaan masyarakat Arab tidak salah jika memanggil beliau dengan panggilan ya ibna Abdillah. Tapi karena Allah suruh kita, suruh para sahabat untuk menghormati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, untuk memuliakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka kita diperintahkan untuk memanggil, untuk memuliakan baginda sallallahu alaihi wasallam dengan berkata, wahai Nabi Allah, atau ya Nabi Allah, wahai Rasulullah, atau ya Rasulullah. Demikian juga diriwayatkan oleh Imam Malik daripada Zaid bin Aslam bahwa maksud dari ayat ini Allah Subhanahu wa taala memerintahkan mereka, itu para sahabat, untuk memuliakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak memanggil Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan panggilan nama, tapi memanggil Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan gelaran mulia yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepadanya. Semua pandangan-pandangan tadi mengikut Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala adalah pandangan yang menjelaskan makna yang sama. Artinya, semua riwayat-riwayat yang tadi kita telah bacakan semua menjelaskan bahwa ayat ini diturunkan kepada para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam agar mereka memiliki adab yang mulia kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak memanggil Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan panggilan nama, tapi memanggil Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan title, dengan gelar yang Allah Subhanahu wa taala berikan, yaitu Muhammad adalah nabi, Muhammad adalah rasul. Dan ia merupakan makna yang zahir daripada konteks ayat yang tengah kita kupas ini. Dan ada ayat-ayat Al-Quran lain yang Allah Subhanahu wa taala turunkan menjelaskan kepada orang-orang yang beriman, khususnya para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, agar mereka memiliki akhlak yang mulia kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Misalnya, apa yang kita jumpai di sini yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam surah Al-Baqarah ayat 104, di mana Allah Subhanahu wa taala mengajarkan kepada para sahabat adab untuk mereka bertutur kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala berfirman, sila tuan-tuan dan puan-puan tengok kepada ayat ini. Jika tulisan nampak tak berapa cantik, boleh tuan-tuan dan puan-puan tengok di dalam mushaf Al-Quran surah Al-Baqarah ayat 104, atau boleh tengok pada nota yang telah saya kongsikan. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Seruan kepada semua orang yang beriman, panggilan kepada seluruh orang-orang yang beriman, khususnya para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, untuk mereka tidak mengucapkan perkataan ra'ina. La taqulu ra'ina. Janganlah kamu mengatakan ra'ina. Janganlah kamu mengucapkan perkataan ini kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa qulu unzurna, tapi ucapkanlah perkataan unzurna. Apa perbezaan antara perkataan ra'ina dengan perkataan unzurna? Perkataan ra'ina dengan perkataan unzurna memiliki makna yang hampir, makna yang dekat, boleh jadi makna yang sama. Perkataan ra'ina dan unzurna memiliki maksud tengoklah kami, perhatikanlah kami. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, para sahabat berkata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, tengoklah kami. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, perhatikanlah kami. Tapi perbezaan antara dua perkataan ini, perkataan ra'ina memiliki makna yang lain.
Perkataan ra'ina berasal dari perkataan ru'una yang bermaksud keras. Arti perkataan ini, selain ia bermaksud tengoklah kami, perhatikanlah kami, ia boleh bermaksud bersikaplah keras dengan kami. Dan makna yang kedua ini, ketika lafaz ini diucapkan oleh para sahabat, membuat orang-orang Yahudi seronok. Orang-orang Yahudi dulu ramai di Madinah, dan mereka seronok ketika para sahabat mengucapkan perkataan itu kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebab perkataan itu memiliki dua makna. Makna yang pertama adalah tengoklah kami, perhatikanlah kami, dan makna yang kedua adalah bersikaplah keras kepada kami. Orang-orang Yahudi seronok ketika melihat para sahabat Nabi SAW mengucapkan perkataan tersebut kepada Rasulullah SAW. Maka Allah Subhanahu wa taala larang para sahabat untuk menggunakan perkataan yang pertama. Allah Subhanahu wa taala perintahkan para sahabat untuk menggunakan perkataan yang kedua, yaitu perkataan unzurna. Dua perkataan yang asalnya memiliki makna yang sama, tapi perkataan yang kedua terkandung di dalamnya makna yang lain. Artinya ayat tersebut melarang para sahabat Nabi SAW untuk mengucapkan kepada Rasulullah SAW perkataan-perkataan yang memiliki makna yang berganda, di mana lafaz boleh difahami dengan maksud yang baik, lafaz yang sama boleh difahami dengan maksud yang buruk. Dan di dalam bahasa Melayu sudah tentu banyak perkataan-perkataan yang memiliki double makna, memiliki makna yang berganda, sehingga ketika ada seseorang mengucapkan perkataan tersebut, boleh jadi ada sebagian orang yang tersenyum, tergelak ketika mendengar perkataan tersebut, padahal perkataan itu diucapkan oleh orang tersebut dengan makna yang betul, dengan makna yang baik. Meskipun demikian, Allah Subhanahu wa taala ajarkan kepada para sahabat adab ketika mereka bertutur kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, janganlah mengucapkan perkataan yang membuat orang-orang Yahudi, orang-orang munafik, orang-orang yang tak suka dengan Islam menganggap bahwa para sahabat telah mengucapkan perkataan yang buruk kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ada ayat lain dalam Al-Quran yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir. Imam Ibnu Katsir sebutkan ayat yang kedua sehingga ayat yang kelima di dalam surah Al-Hujurat. Tapi di dalam nota ini, di dalam slide ini, saya kongsikan hanya bahagian depan dari ayat yang kedua. Bahagian akhir dari ayatnya boleh tuan-tuan dan puan-puan tengok pada nota yang telah saya kongsikan. Di dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya ayyuhalladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi." Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu mengangkat, janganlah kamu meninggikan suara kamu melebihi suara Nabi. Sudah tentu, ini pun adab kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Banyak dari masyarakat Arab yang ketika berbicara dengan kuat, berbicara dengan suara yang lantang, berbicara dengan suara yang tinggi. Rasulullah SAW tentu tidak berbicara dengan suara yang lantang, tidak berbicara dengan suara yang tinggi. Maka ketika para sahabat berada dekat dengan Rasulullah SAW, mereka diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bertutur dengan adab. Untuk berbicara dengan adab, jangan suara mereka lebih tinggi dari suara Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Selepas kita memahami ini, Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala memberikan kesimpulan, semua apa yang tadi kita sebutkan adalah termasuk dalam bab adab ketika bertutur dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam serta berbicara dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, dan ketika kita berada di sisi baginda, sebagaimana mereka diperintahkan untuk bersedekah sebelum mengadakan perbincangan khusus dengan baginda Sallallahu Alaihi Wasallam.
Berkaitan dengan isu ini, berkaitan dengan para sahabat diperintahkan untuk bersedekah sebelum mereka berbincang secara khusus kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini boleh kita jumpai di dalam Al-Quran, di dalam surah Al-Mujadalah. Sila tuan-tuan dan puan-puan yang ada di hadapan tuan-tuan dan puan-puan mushaf Al-Quran, boleh tengok surah Al-Mujadalah atau Al-Mujadilah. Surah Al-Mujadalah atau surah Al-Mujadilah. Ia ada pada muka surat 544, surah Al-Mujadalah atau surah Al-Mujadilah. Ia adalah surah 58 ayat yang ke-12. Surah 58 ayat 12. Di dalam ayat ini, di dalam surah ini, Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila mereka mahu berbicara empat mata dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mereka bersedekah terlebih dahulu. Bersedekah kepada fakir miskin, bersedekah kepada orang susah ketika mereka ada hajat tertentu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mereka berbicara empat mata dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa ada hukum hakam seperti itu? Karena kita semua tahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah rasul kepada semua umat manusia. Rasul kepada semua orang sahabat. Jika ada sahabat mahu bertanya sesuatu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tanyalah agar orang lain pun boleh mendengar perkara tersebut dan boleh mendengar jawaban dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga ketika mereka ada urusan pribadi dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sudah tentu itu menyalahi tugas asal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menyampaikan agama kepada semua umat manusia. Orang-orang yang ada urusan pribadi dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mereka diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bersedekah sebagai satu kafarah, sebagai satu perkara yang menunjukkan bahwa mereka melakukan sesuatu yang asalnya tidak patut. Sepatutnya ketika mereka mahu bertanya kepada Rasulullah, bertanyalah biar orang lain pun boleh dengar soalan tersebut, biar orang lain pun boleh mendengar jawaban dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu berkaitan dengan poin mereka itu para sahabat diperintahkan untuk bersedekah sebelum mengadakan perbincangan khusus dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kembali kepada apa yang ditulis oleh Imam Ibnu Katsir di permulaan teks ini, semua apa yang tadi kita sebutkan adalah masuk dalam bab adab ketika bertutur dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, berbicara dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika kita berada di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi sudah tentu kita sekarang tidak bertutur dengan Rasulullah, tidak berbicara dengan Rasulullah, tidak berada di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adakah adab ini masih terus berlaku? Adab ini masih terus berlaku, khususnya ketika kita berziarah ke kubur Nabi sallallahu alaihi wasallam, ke masjid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di dekat masjid Nabi, di dekat kubur Nabi sallallahu alaihi wasallam, adab ini patut untuk kita pelihara. Kita patut berbicara kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan menggunakan perkataan ya Rasulullah. Kita berziarah ke kubur Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan mengucapkan assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, atau assalamu alayka ya Rasulullah. Itu yang kita akan ucapkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ketika kita berada di dalam masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidak sepatutnya kita meninggikan suara kita lebih dari suara yang dulu biasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertutur. Berbicaralah di dalam majlis di dalam masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan merendahkan suara kita agar sempurna adab kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, meskipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah tidak lagi bersama
dengan kita. Kemudian Al-Imam Ibnu Katsir selepas menyebutkan pandangan yang pertama bahwa ayat yang tengah kita kupas ini adalah ayat yang menjelaskan tentang adab ketika memanggil menyeru Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Imam Ibnu Katsir kemudian menyebutkan pandangan yang kedua dan pendapat yang kedua bahwa maksud ayat ini adalah janganlah kamu menyangka bahwa doa baginda terhadap orang lain adalah sama seperti doa sesama kamu, karena sesungguhnya doa baginda adalah mustajab, mesti dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka berhati-hatilah, jangan sampai baginda mendoakan keburukan ke atas kamu lalu kamu binasa. Perkara ini ataupun pandangan yang kedua ini juga diriwayatkan oleh Ibnu Abi Hatim daripada sahabat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, Ibnu Abbas. Maknanya dua tafsiran ini diriwayatkan dari sahabat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, Ibnu Abbas. Selain dari sahabat Nabi Ibnu Abbas, ia juga diriwayatkan dari beberapa tokoh ulama tabi'in, di antaranya adalah Al-Hasan Al-Basri dan Athiyah Al-Aufi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'ah. Tadi kita dah sebutkan, doa kita tak sama dengan doa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bukan bermaksud Allah Subhanahu wa taala tak dengar doa kita. Tadi kita dah sebutkan, doa yang diucapkan oleh kita mesti didengar oleh Allah. Allah Maha mendengar, Allah Maha mengabulkan. Beza antara doa kita dengan doa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam adalah Rasulullah dah mesti sempurnakan syarat-syarat doa. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dah mesti sempurnakan adab-adab dalam berdoa. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sudah mesti bersih dari perkara yang merusak pantang larang doa. Sedangkan kita tak tentu lagi. Adakah doa kita dah sempurna syaratnya? Adakah doa kita dah betul adab-adabnya? Adakah perkara yang menjadi pantang larang doa telah kita sempurnakan untuk kita jauhkan dirinya dari kita dari perkara-perkara tersebut ataupun tidak? Adapun Allah Subhanahu wa taala, Allah Maha mendengar, Allah Maha mengabulkan doa. Dalam ayat ini, dalam ayat 63 kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qad ya'lamullahu allazina yatasallaluna minkum liwadha." Qad ya'lamu. Allah Subhanahu wa taala mengetahui. Perkataan qad lazimnya digunakan untuk maksud sungguh. Qad ya'lamullah, sungguh Allah mengetahui. Allazina, orang-orang yang yatasallalun, menarik diri, pergi keluar. Yatasallalun, menarik diri ataupun pergi keluar. Minkum, di antara kamu, liwadzan, secara berselindung, secara bersembunyi. Apa maksud dari ayat ini? Apa maksud? Allah mengetahui bahwa ada sebahagian kamu yang menjauh dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, bersembunyi dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, tidak mahu dilihat oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, tidak suka diketahui keadaannya oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Adakah orang pada masa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ada orang yang memiliki sifat seperti itu? Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala mengatakan, Muqatil bin Hayyan berkata, mereka yang dimaksud di dalam ayat ini adalah orang-orang munafik. Mereka merasa berat untuk mendengar khutbah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mereka rasa berat untuk mendengar tazkirah dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mereka rasa berat untuk mendengar ceramah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Lalu mereka berselindung di sebalik sebahagian sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sehingga mereka dapat keluar dari masjid agar mereka tidak mendengar khutbah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Padahal dahulu siapapun tidak dibenarkan keluar dari masjid pada hari Jumat selepas baginda Sallallahu Alaihi Wasallam memulakan khutbah, melainkan dengan izin daripada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Siapa yang berada di dalam masjid, Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam telah memulakan khutbah, maka haram ke atas para sahabat
untuk keluar dari masjid, melainkan jika diperkenankan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mereka perlu meminta izin kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebelum mereka keluar dari masjid. As-Suddi berkata, apabila mereka, itu orang-orang munafik, berada bersama dengan baginda dalam satu kumpulan, sebagian mereka akan berlindung di sebahagian yang lain, sehingga mereka tersembunyi daripada baginda, tidak terlihat oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu perangai orang-orang munafik. Tidak mahu keburukan mereka dibuka oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tidak mahu perangai mereka didedahkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, sehingga mereka tidak suka untuk mendengar khutbah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, untuk diketahui keberadaan mereka di dekat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Pada bagian akhir ayat yang ke-63 ini, Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kita semua. Meskipun ayatnya secara khusus tertuju, bagian akhir ini tertuju secara khusus bagi orang-orang munafik, sudah tentu pengajarannya adalah bagi kita orang-orang yang beriman. Falyahzaril ladzina yukhalifuna an amrih. Falyahzari, hendaklah berhati-hati, hendaklah beringat, hendaklah takut. Alladzina, orang-orang yang yukhalifuna an amrih, melanggar, mengingkari perintahnya, tusibahum fitnah, mereka ditimpa dengan fitnah, au yusibahum azabun alim, atau mereka ditimpa dengan azab siksa yang tidak terperi sakitnya. Kita tengok bagian pertama dari akhir ayat ini. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Falyahzaril ladzina yukhalifuna an amrih." Maka hendaklah orang-orang yang menyalahi perintahnya, perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, falyahzar, hendaklah merasa takut, hendaklah merasa bimbang, hendaklah berhati-hati. Apa yang dimaksud dengan perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Yang dimaksud dengan perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah jalan baginda, petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manhaj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tariqah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sunnah baginda sallallahu alaihi wasallam, syariat yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka segala ucapan, segala perbuatan yang dilakukan oleh orang yang beriman mesti ditimbang dengan ucapan dan perbuatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Agama adalah apa yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Segala perkara di dalam kehidupan kita mesti berpandukan kepada agama, dan agama mesti berpandukan kepada petunjuk dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang kepada kita berupa ucapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan perbuatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Ibnu Katsir menegaskan, apa yang bertepatan dengan petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka ia akan diterima, dan apa yang menyalahi petunjuk dari Nabi sallallahu alaihi wasallam maka ia akan tertolak ke atas orang yang mengucapkannya, ke atas orang yang melakukannya, tanpa mengira sesiapa pun dia. Sebagaimana yang disebutkan di dalam kitab Sahih Al-Bukhari dan Muslim serta selainnya, bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man 'amila 'amalan laisa 'alaihi amruna fahuwa raddun." Sesiapa yang melakukan satu amalan yang tidak didasari oleh urusan agama kami, urusan syariat kami, maka ia adalah tertolak. Segala perkara di dalam agama mesti berpandukan dengan petunjuk dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Tapi kita mesti ingat bahwa petunjuk Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bukan saja perbuatan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Petunjuk dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam juga berupa ucapan dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Perkara-perkara yang tidak dilakukan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tidak semuanya bersalahan dengan Rasulullah. Kerana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam
Karena sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bukan saja kita ambil dari perbuatan yang dilakukan oleh Rasulullah, tetapi juga dari apa yang diucapkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka hendaklah berwaspada dan takutlah orang yang menyalahi syariat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, sama ada secara batin ataupun secara zahir. Kemudian maksud dari firman Allah Subhanahu wa taala, tusibahum fitnah. Hendaklah mereka takut akan ditimpa oleh fitnah. Perkataan fitnah di dalam Al-Qur'an di antara perkataan yang memiliki banyak makna. Fitnah boleh bermaksud azab, fitnah boleh bermaksud ujian, fitnah boleh bermaksud bencana, fitnah boleh bermaksud bala, dan ada beberapa makna yang lain dari perkataan fitnah. Perkataan fitnah di dalam ayat ini ditafsirkan oleh Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala dengan mengatakan maksud fitnah dalam ayat ini adalah fitnah di dalam hati mereka. Bala, bencana di dalam hati mereka berupa kekufuran. Orang yang melanggar Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, bersalahan dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, berhati-hatilah. Hati mereka boleh ditimpa dengan kekufuran atau kemunafikan atau bid'ah, perkara yang bersalahan dengan petunjuk Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Di akhir ayat Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Au yusibahum azabun alim," atau ditimpa dengan azab yang tidak terperi sakitnya, atau ditimpa dengan azab yang pedih. Azab yang pedih boleh jadi di dunia, terlebih lagi di akhirat. Di dunia boleh jadi dengan kematian, dengan hukuman had, dengan penjara, dengan seumpamanya, perkara-perkara yang akan menimpa orang-orang yang melanggar perintah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Demikian tafsir dari ayat yang ke-63 ini yang kita ambil dari apa yang ditulis oleh Imam Ibnu Katsir di dalam tafsirnya. Dari apa yang tadi kita kupas, dari apa yang tadi kita pelajari, ada banyak kupasan dari Imam Ibnu Katsir. Di antara pengajaran utama yang boleh kita ambil dari kupasan Imam Ibnu Katsir adalah yang pertama, memuliakan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam adalah tanda ketakwaan dan keimanan di dalam diri kita. Menyebut nama baginda dengan penuh hormat, seperti Rasulullah, seperti Nabiullah, tidak memanggil Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dengan panggilan wahai Muhammad. Maka ketika kita datang berziarah ke kubur Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, kita tidak menyeru Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dengan mengatakan ya Muhammad, tapi kita akan berdoa, kita akan berselawat ke atas Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, menyampaikan salam kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dengan menggunakan perkataan Nabi atau menggunakan perkataan Rasul. Ia bukan sekadar etika dalam berbahasa, melainkan cerminan hati yang bersih. Cerminan hati yang dibersihkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kedua, sunnah, petunjuk Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, sunnah, perkara-perkara yang datang dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, sama ada berupa ucapan ataupun perbuatan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, adalah sebagai penimbang segala amalan. Setiap ucapan dan perbuatan kita yang bersesuaian dengan apa yang diajarkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, itulah yang betul. Setiap ucapan dan perbuatan kita yang tidak, setiap ucapan dan perbuatan kita tidak akan bernilai jika menyalahi jalan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, ini yang boleh kita kongsikan dalam majlis ilmu kita di petang hari ini, pertemuan pertama selepas kita bercuti raya. Semoga ada kebaikan dari apa yang kita pelajari, ada manfaat dari apa yang kita kupas. Semoga pengajaran ini boleh memantapkan keimanan dan adab kita kepada Allah, kepada Rasulullah, dan boleh mempercantik amal ibadah kita kepada Allah Subhanahu
wa taala. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Wa sallallahu ala nabiyyi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Uh, warahmatullahi just sedikit pemberitahuan pada 18 April hari Sabtu kita akan adakan piknik raya di Biana Home Quran. Jadi diminta tuan-puan untuk sama-sama kita ramaikan majlis kita pada hari Sabtu itu. Dan boleh isi RSVP dekat dalam group announcement ya. Terima kasih, itu saja dari saya. Oke, terima kasih. Assalamualaikum. Syukran. Syukran, tuan-tuan dan puan-puan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.